o te whatalava fo i le mai maanga na tātou, nei fo o tātou whenua i le nei aso fōu, e lo maia, se whapapongo hoi neo me na tupu le aso anafi, pasa lawina walau na fasila, fia i le tātou nuu. E mo mantu fo i tātou tūlanga le tāu, whamawina i le fua vela e peo na tuina mai lo fisa le waa i tāu, lua suma le ono le fua vela e peo na whamawina, le asa fia le tātou nuu, mai le aso ananafi, whapea fo ia le tai au nei, ma le nei aso leo le a ngai atuai le tātou nuu mo tute fi a mga wanga. Le sulu malo sile la, le se timo la wapena na ta ulu o ngā tonu o le nei wa yaso, ia se ia whaasolo atu le whaiunga le wa yaso se ia vanga na ai, ia se teimere ta whai unga le nei wa yaso ia ngai le amatanga le wa yaso vau, le la ta ulu wa solo ai ti munga, ai o le aso sulu malo si fo i le la, tala whiunga le matute fi a mga wenga lo ngā dua ilu tātou nuu. Mai le whaamsinonga mau runga lava. Wa mata whaasolo i lunga whaamsinonga mau runga susu enga mo le mau le mata aupu. O loo tua ia ise ali isa ia ave ina whaamalosi se te nei titi se fuluma le lima tausanga le matua. Whainu le vai o ona, o tilo naulu, ai muli muli ane la fwa i di tonga manioka. I le muli mau le tina whai. E swafa ia maa mea moli, po moli lima suma le ona tausanga o toa muam sasa ai. O se tina o lo ngā lue o se tau si soifua. O le aso lua suma tolo le masina me lua omu wha. Na maa nawa tuai e le itu watu lana tamtaina le ana fia. O na amata loa leo on sa ili. Ma wha so tai solo la tu a inga o le a onga lo a onga ai. Wha pere fiso ta iatu le lon tina moni. Wha amita. Ai na tali mai lona tina ele i o atu se isi. Ta ule tina maya. O se tasi o tēnei titia o ngā sa ia tau mai a te ia, na piki e le ta vale lau pāsese po se taxi. Whailoa e mamaya, na mātou wō ma whaamita ma le malona uso i lau ta vale. A ngā ele no whanga i vai tele leo lo o iai le whale ta vale. E le imana tua e le tina le ngō le whale ta vale, ai na ia ta uala na moli mau. Sa la tu o saola vai le vai tele le no whanga lo iai le whale ta vale po le taxi stand. E tau no anto lo sa whai mai le tangata lea suafa ia whaatau alofa ta efu, mai si ufanga i whale la tai. Na fasili ati iai o elea suafa ia whaatau alofa, a tali mai o aulea, o le tali lea na tu ina mai a te imatou. Ma o fasili ati iai o fea o iai la utama, a tali mai whaatau alofa a wale popole, o lo saunga le mula utama, o lo i le whale o lo ango. Nau whai atu iai whaasino mai le mea o lo iai, o te mana o lava i lau tama, na oso mai whaatau o lofa i tono lau ta wale ma mātou wō i susenga, sa ia whaasino sino mai le awala, mai e matua u le loa lava, le mea tonu le mātou te oa iai ma mātou wō atu iai. Le whamatala e tina i dumo le whaamasinonga, whaata ia i nau whaapea mai whaatau o lofa, ta ofi le ta wale, na oso mai whafole li i lea masa wali anga i le tonga wau. Sa mātou muli muli atu iai, e au noa ma se whale lea no whanga. Na whaafua sei o na mātou wa aia, lau tamtaine, leo lo ta oto mai le tonga wao, le no whanga tonu leo lo ia le tonga manioka. Sa mātou au maia, ia matu ina atu leo fisau leo leo, o le tūlanga sa mātou mai tau wina, na fiu e fasili atu iai, ita iane na o sioa, e fōlinga mai o sa tangata wa lost lana memory. Ai mai se, o le tūlanga vai o na tino e le mawhai o na whaatu i lunga, toi pa u lalo le mai ai lo tu ina to le mata aplo fisa le leona mato wafia tuai ma fana nata tu le pa mai tele mato tua mata o fia ai lo mo tong fitinga fa pe tu langa ole IV safa fanga i le na po o to le po le fionga ya Wiggles Nelson le mata o puleo lo so nei mau le tu le ole a to fa o wina i lumo le fam stonga mau lunga i le aso tofi o le vai aso nei. Mai se o tonga le tūlanga e pe o nei le whaamsinonga leo lo whaanga solo nei i lumo le whaamsinonga wha i tu malo. Ua whaidoe le li lo ia mai di usilo Richard Martin le te leo le se na whaatinoe ne tu pa isa pani le ma le whanga o le whaatonu le tu pa i o le leo o lo ia whaatinoe na suenga e ave marilo na whale mana no fuai mo le whaaso se i o ina suia le talia Marie. Ai mai se o mau o lo tala no ai tu pai, e le o iai tu tono tala tu sia o lo iluma le whaamisnonga. O le lua neo vai aso talu ona whaanga solo tau manga whaamisnonga wha i tu malo,
Ile mata polo tua ia ile te fono fast. A fionga la auli le o tea pola te vao Fortune Smith, fe pule ai fai matasua, li ofa ta malama au ava, Lise Marie Smith, Samuelu le au sua, masi vai kepi. I tau manga lao le whamsnonga ne yanso, na fesilingi ai le li lo ia mai ni usilo Richard Margin, le moli maua tupa i sampani le malfanga, o ia lea sa ta ita ia le suenga, pe ai seana ia whaatonu ina ai le li leo Elia, e mo moli Marie lo na fale, a o Elia, leo lo iai le whaatinonga o suenga, ai tali tupai, sa whaavaila u whai umai lo utatonunga, e sanga le mu mo Marie. Na toi fesili le li o Richard, ai ai so manu si anga tu te tau fia ele mori mau mo le whaaso, se e suia lana whamtalanga tali tupai e le ai. Na fesiling ia Richard na alu sami le ofiso leo e whai loa lana mau, i le mea na pa ai e le wharo lave, tau te le inga i yoi se mea tasi, ai ana le saufa salalonga sami lunga, o le pokalame le tau ta ia e le minoi lo leo e whaatino morianga, e sao lea. Tali ile ria tupai e sao, na sauro Samuelu lunga le media, sa ili loe leo e whaatino morianga, ina ia ta ofi e whamtalanga pe pelo nei. Na toi Vasili Richard, ta o maila le whana pistro, iba milimita lea na tau le mole maua Sam, o ina whaia le search warrant lea na sa ili le whana. Tali tupai, o te lei lo po ai, tuli lo e Richard, e whawhiana e tali mai e te lei lo, o e lea te taita ia le suenga. Tali tupa e telefo isi mata o pusa o PCI fa o popo antu Richard a o oe lea na e fai mai mata o au tu lea e tele ai manatu o lea tunu o lea e ave iai le fa mua leo ai sa te taulana e sila fia mea uma ile mata o nei o le mole mau le tamaita i Marina i fai loe leo e pia na te suia ila na tali na ia ta uai o ia ele iai le pōna tupu ele wha lave. Le aso a tai au la toi wha waita ia tau manga wha msnonga e whesilingi ai e le tamaitai o lo ia tani a toi loa le mori maua tupa isapani le lei marwhanga. Tau lunga tātou pokalame, tonga i pe o na tātou mafuta le nei tula tai au, tuli tamai le afiafia na nei, le fionga le lua misene se tasi o whapoponga, soifua mai manuia.